O chain phanta ya do, amoni bagwi si. Ani thai sagar da kubui hai ding jakha. Acha. कौन है ये लोग? Thokni. Khatam. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk hwnkhe college thana bagwi tiyar wng pai ready. Hwnkhe tinini video hwnkhe prank video wngjagonai. Je thangnani prank video o norok aswk request khlaikha, chajagwi, teisa prank video turi hinwi, hwnkhe amoni bagwi tini norok bai haino hai teisa prank video wngjagonai. Hwnkhe tinini prank video hwnkhe kuno hampuno khaya, tini hwnkhe oino borok chini trade ni khoroksa borokno khainai. Hwnkhe norok nukgano, hwnkhe bo lama o ano naisingwi tongo, bo ang bai baksano college o thangnai, hwnkhe bono tini khe prank khainai, norok nai tongdi ang bono bomo hai khe prank khai tini. Pura ekdom kubui hai khe prank khainai bono tini ang. Hwnkhe norok tinini video no nai enjoy khlaidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe college thangsinai. Tari teto bwsarok haino rokoi tong tongbaisio. Bongno bong boso boso office tongni maliya haino lama se berai baisio. Hai nokhla rogo se rokoi tongbaisio. Tini hwnkhe college thangtwi moto vlog khai thangsinai. Hwnkhe norokno bo kisa se YouTube ni tips rok riwi thangnai tini. Nana no bo twrang thangsinai, bo yakhrai jora thana kok. Office o thanang na. Hwnkhe o lama o dego gari kaisa naising nang bwla gari rok maya time to time. Kamon bai garo kai cha auto taisa. Khe yakhrai bazar o sok pai kha, nana no oro ongkhorwi kwrang sinai. कौन है ये लोग? O nong khwnang na ble? Ang miya se video khlaina hinwi tongmani, hwnkhe miya time se maliya. Hwnkhe college o miya class pai bo lejak, 4ta o se chuti mansio hwnkhe. Hwnkhe phungo bo study rok khaina tongo, hwnkhe time rok manya, hwnkhe miya vlog se shoot khai maliya. Hwnkhe tini se mango sio, ma khlai sio. Hwnkhe o dol khano naisingwi tongo do, bo lejak tong khna. Bo thasingo no ang tiyar khai tong phuru no bo naising sok paijak lama o naising tongo sao do. Bono tini kubui khai bisas khlainai hwnkhe just khai phano, o ani bike ni je thok ni line off khlaima kwrwi da. Hwnkhe tangni BS6 rok tongma hai kwrwi, hwnkhe chini moto, ani moto BS4 cycle bwla ghor tongo, hwnkhe swkang bariya mane bini se tai 500 meter bwskango sogwi mane ani mo thok no off khai twlang thanai do. Off khai twlang thangwi no bike to pura jak thok paima hai wngwi thango do amo khai. Mane carburetor tei thok pass wngya hwnkhe yang carburetor ni theke carburetor o hwnkhe pura bo bisas khainai hwnkhe bo jeska phano thok pai hwn tongnai bono jeska phano bisas khainai omo hai tang hai dagarnani bono tini dagari gana kho bono ang waisa phano prank rok khaya kho omo hai khe hwnkhe bo emni ani video rok nai bwla hwnkhe bo uskani prank video rok nukna hwnkhe bo prank khai rok tongnai amoni bagwi bono bisas thalai jar kati khai khainani hwnkhe norok bai thangte thangte haino YouTube tips ni kok rok sai thalai siwana. Hwnkhe kwbangmani YouTube channel tongo je ani video nai tonglaio. Hwnkhe baksa ba YouTube ni somoni aswk saimaya rokbo tongmaina. Hwnkhe borokno YouTube tips rok kisa ri thang hwnkhe bong bai onek helpful wngmano hinwi ang kha khlaio. Je ani knowledge tongsak jora, je ani bujisak jora ta. Hwnkhe ang to YouTube ni hapharo phaimani tak bai 1 bosor laikha. Hwnkhe motamuti no bujiwi mankha. Bomo hai joto to aswk saimansuya to motamuti no, motamuti no buji mankha omo hai ta. Hwnkhe motamuti no experience tongo omo hai. Hwnkhe kwbangma borok rok omo hai rok wngjago, mane video viral wngya, views rok phaiya, omo hai rok hinwi baksa kha rok thwijagwi rogo, samung rok khaiya hwnkhe yakar rok rilai do kwbangma borok. Hwnkhe video viral wngnani hinkhe norok omo hai khe ma khlainai video jate nini thumbnail bai nini je title video ni nugwi no nini video no bui click khai nainai jat omo hai wngna nangnai nwng, omo hai khe ma swnamnai hinkhe se nini video viral wngnani. Hinkhe puila channel kwtal kwtal o video viral wngnani kisa kok no tugo, tobe nini video waisa viral wngkha hinkhe amo ulo regular amo viral wngsinai hinwi mone khaisidi. Hinkhe amoni bagwi no puila phuru viral khainani amo no bisi kothin. Ani bo puila phuru viral wngya, ani puila ni viral wngmani video no, 3K lai thangkha ani aphuru. Hinkhe amo no ani lucky video hinmano aphuru no hoite hinkhe ani motamuti no viral wngkha. Tabuk waisa waisa wngo omo hai ta. Hinkhe amoni bagwi no puila ni viral wngnani no bisi important. Hinkhe norok puila swkang video viral wngna hinkhe norok omo hai target o ma khainai jate nong video no bui nukha hinkhe no mane nainani moto nai bo interest nangjaknai jat omo hai. Hwnkhe baksa borok tamo khai saiman subscriber o nasigwi mangno baksa video rok swnamo. Hwnkhe baksa bo buini views phaima rok nukha video rok, hwnkhe kwbangma video rok dai rwo, kunu line kwrwi omo hai hwnkhe no Thikno nini subscriber barinai, but nini long time jora bui nini subscriber tongphano nini video rok naiglak bui. Kwbangma borok ni nugo 1K kajak, chini se phano kwbangma subscriber rokni views bwswk phai 15 ta, 80 ta rok tangwi video borok haino o kaisa viral wngwi bongni subscriber mamani mo amo hai ta. Kamoni bagwino nini video no bui chajagwi subscribe khainai jat, omo hai khe nwng video content, unique content ma swnamnai omo hai ta. Tabuk khe Murabari bazar o sok paikha. Twrwk twrwk norok bo omo hai kheno kok sai thalai sinai. Hingke tei kisa kok sanai, thumbnail no norok jephuru bo bwswk jora tei kaham khe swnam man bui jate nini thumbnail no nukha hwnkhe no nainani moto norok omo hai khe thumbnail swnam di jephuru phano kwbangma moto vlog, kwbangma vlogger rokni nukgano naidi nwng. Bongni je main topic ni video romni nwng nainani moto romdi nwng kaisa jaga thangkha ba kunu kaisa bike accident rok phano nuk rikha. Hingke nwng tamono capture khainai bile, hingke amo hai rok ri rikha hingke tini pura bike accident mani mar wngkha. Omo hai rok khe title siri khe nwng phano ang phano ma nainai. Jate omo hai khe norok uansugwi norok title tei thumbnail bo norok omo hai kheno ma swnamnai. Hingke chwng bo omo hai kheno bokhorok ma thepao. YouTube o haino channel khulokha, video dakha omo hai khe wngya. Nwng kisa bokhorok bo ma thepanai, buini ni video no bomo hai khe nainai. Thumbnail nugwi bomo hai khe click khainai omo hai ta. Hingke tei kaisa viral ni kok, viral wngya ni karon tongo, romdi kaisa bongni system tongo do, impressive hinwi, amono no viral hino, impressive jeswkno bango aswk nini views bo phainai, amono no viral hino ta. Hingke impressive bangnani hingke omo hai khe nwng ma swnamnai, nini thumbnail, thumbnail ni kok to saka, hingke thumbnail to perfect wngkha, tei video bo nwng kaham khe ma swnamnai, jate nini video no bui, romni nini 10 minute ni video hingke jeska phano 6-7 minute rok nainani moto jar khe nwng ma swnamnai. Boring wngya tei jate borok naiwi ekdom boring wngya jat nini video no yakar the jat omo hai khe norok ma swnamnai. Hingke se nongni video viral wngnai ta. Hingke borok omo hai system bongni kaisa YouTube o puila swkang borok impressive ni bagwi kwtal kwtal mane nini channel o borok subscribe khaiya ta. Kwtal nainai rokno mane public rokno borok share khainai rokni puila phuru 10 ta phano share khainai. Hingke 10 ta share khaimani bisingo 10 jona rok mane 10 jona borok aro share khaikha hingke komse kom no nini video no sat jona rok phano naikha. Omo hai khe borok feedback bo naio, nini feedback no nai se mane impressive bari rwo ta. Hingke se nini video viral wngnani. Hingke romni 10 jona no hoka, hingke 10 jona bising sat jona phano naina nangjaknai nini video no. Soi jon ki sat jon. Hingke no motamoti borok feedback kaham no mankha nini amono hingke borok tei 100 jona no honai. Hingke 100 jona ni bisingo 50-60 jona phano nini video no naikha. Hingke tei 1000 jona no honai, omo hai khe viral khai khai thango ta. Hingke amoni bagwi no nini video jate bui nai boring wngya jat kaham khe swnam di. Hingke specially vlog khainai rokno ang sanai baksa borok mwkhang no phunukya sob somoi no bwskang ni mang chago wngkho hai tei baksa voice over rok khaio. Sob somoi no mwkhang nukjagwi kok sadi. Amo tei kisa nai interest tongo ta bui bo. Mane mwkhang nukjagwi kok sadi tagrok ni nwng kaisa jaga thang khe chwng tini kaisa jaga thang tongo omo hai. Hingke nwng bazar rogo soi kha hingke public place rogo khainani kunu phuru norok kwtal kwtal o lachi phano mano. Hingke romni nwng bazar o thesa swng nwng nini mwkhang nukjagwi no vlog khai thang bwle hingke bazar sogwi ko bazar sogwijak bazar ni view rok phunuk di. Hingke tei kisa cinematic shot rok bo add khai di kunu kunu somoyo. Cinematic shot kaisa belai important video o. Cinematic shot rok tong hingke nainai rok ni bagwi teisa mane interest tongo ta. Nai borok long time nainai jate omo hai ta. Norok kisa misa buji man khna. Bomo hai khe viral wngnai, views rok phainai. Kha logo nango, YouTube o success mana hingke jeska phano kha logo nango. Kha loge jora tei khe wngya. Hingke tei kisa kok ang thaising sanani pogwi thangkha, kwbangma ni subscriber rok ano mane promotion khai ridi rok wng sao do. Tei borok bo kunu dos rok kwrwi. Tei chwng bo agi rogo buino sai phaikha omo hai kheno kwbangma creator kotor kotor rok no. Hingke tei kisa ang borok no omo hai kaisa message rina muchungo. Mane nwng thik no do buino aro promotion khai nwng romdi ang tini nini video no ang mane nini channel no ang tini promotion khai rinai. Khe romdi 10-15 jona phano subscribe rok khaikha. Nini content rok hamya, nini content rok nwng kaham khe swnamya wngkha hingke o borok bo haino unsubscribe khaiwi nini video no naiya wngwi thang painai. Kamoni bagwi no nijini video no jeska phano kaham swnamma naidi jate bui naiwi interest nangjaknani moto. Norok nang thaising phaiphuru bo sai phaikha na, mane content no kaham swnamdi hinwi, omo hai ta. Hingke gana o sokpai naikha do, hingke ang tabuk o je thokni Khatam. Thokni ma accident wngkha tangno. Bhai buini side twi phai hino. Tak ang o thokno off khai twlang sinai. Tini bono ekdom pura kubui hai khe bisas charnani. Okay. Khe boto wansugwi manglak bono ang prank rok khaino hinwi. Hit wngnai hai si tini. Vlog rok khaima nukha hwnkhe no. प्यारी समझ गई। Buini reaction onek mar wngthong. Acha. Hwnkhe thok to do, mane mo thok to doi obo wnglak. Tabuk bono karwi kisa odek jora thangwi thok painai jat. Amo khe bobo nijibo bisas ma khainai omo hai jat do. क्या बोला तूने? Bobo bwskango naisingjak. Iko kisa nuhukha. Nono tini khai somoi da balokha. Somoi da balokha. Nwngle naising naising le sukuna ano. Bono tini khai. Dakto choli thangranai, khe lama o jora thangkhe no thogo. O je tak thanai bo ani subscriber no, norok to bono nukha waisa phuru. O je mamuni bike paina thanglai phuru nukha. Khe bo aphuru khe bike rok paiya kho, takhai bo bike kwtal paina kha. O bwswk jora bo sogwi no thok. Tabuk choli tongo kok wngya kho do. Thok pai thang no man. Ei ang khe sogwi hwn tongmani, ko Telamura jora sogwi hwn tongmani. Agile swk thok bai sogwi hwnkhe. नहीं, झूठ बोल रहा है। Si. O ta dagar srang nang no jora. Ur dong khamu dogan. Or thok kwrwi. Tuksa dagar ga dako. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। O sir ma thalai sinai. Bahai khe. Or chain khanta do. Amon bagwi si. Nono ang prank si khaio. कैसा लगा मेरा मजाक? Anja kubui dain dong. Anja kubui dain dong. Just no prank si khaio. Ja kubui dain tong ne. Mwtwi phuru hwnkhe se train rok se phaina nai tong sio na di. Asa satung kutung tak bathak tong nai di. Kuno pata se kwrwi kho tabuk phano train. So finally phai sok paikha college o. Hwnkhe tabuk class khlainani bagwi IT lab o thangwi tongo. Hwnkhe takhe to room bisingo phaikha, o IT lab o theory class khlainani bagwi. Hwnkhe yango aro jono swng naigana bo thajingo bo mai wngjakha jak kubui hai dong. Nwng theng sakha jak kubui hai dong jakha. Acha. Boja sabai gala khai tongma sibu ekdom. Hai phano chini college o mane phainani bo time wngwi tongkha bwla, kisa time bo short wngwi tongkha, tini nok nokho lejak bwla. Kamoni bagwi bono bisi dagar riliya. Iya khe o Holy Cross school jora nono dagar rina tongkha tini. O manjak ekdom tini. So finally tabuk hwnkhe chini theory class paikha. Hwnkhe takhe chwng chini practical class o thanglai tonglaio practical khlainani bagwi. Tabuk hwnkhe practical class choliwi tongo. Hwnkhe practical khlai tonglaio, hwnkhe jotono nailaijak. Hwnkhe oro tabuk chwng software install khlaina nai tongo, oro Linux software no. Hwnkhe norok to Linux software to nukya kheno, age OS to nuk khna, mane sorry, mane operating system ta, Linux ni operating system chwng tabuk oro install khlai tonglaio. Age khe Windows tongmani oro, hwnkhe chwng tabuk Linux oro install khlai tongo to Windows no norwi. Norok to wahai phano Linux ni OS rok nukya khna, norokno install khai paima pore phunukgano bomo hai. Finally chini practical complete wngkha, hwnkhe mo hwnkhe Linux ni software mo khai OS mane operating system ta. Gai khoro Windows tongmani, hwnkhe chwng amono norwi chwng ta Linux oro install khaikha ta Linux ni je operating system. Hwnkhe norok to baksa nukya khna, karon tangwi hwnkhe mo Linux no kebo use khainai kwrwi aswk. Mane use khaimani se kwrwi nai pura mobile hai he, mobile rok ni hai. Takno chwng install khlai paidrok, wow. Mane look no pura serang tongo hai se. Bo hwnkhe Libre Office Writer hino mo khai. Jemon Windows o MS Office tongma hai nai koro, omo hwnkhe joto alada hinwi naidi. Jotono alada oroni. Tabuk hwnkhe ES class khaina thangwi tongo tola o. Hwnkhe bo ES class khaibai kha hwnkhe no chuti mano no. Mono last class ini. So finally tabuk hwnkhe nogo sokphaikha college ni, 4:45 PM wngwi tongkha. Sanja wngwi tongkha, tak sal bara hwnkhe ba dotino hor bo wngwi thango, aboni bagwi sanja wngwi tongkha. Mai bo khuisuka tini, ekdom tak se nogo sokphai hwnkhe ba phungo 10ta o thangmani college o, hwnkhe tak 5ta se kana tongkha, tak se nogo sokphai hwnkhe ba mai bo khuisinai bile. Hwnkhe tai sini abo chwng dotino college o bo thangna nango, hwnkhe 11ta ni swkang no chwng college o entry wngwi nango, hwnkhe tei sarikni bo 4ta jora ma tong bwla, hwnkhe somoi kolok ma tongmani bagwi mai khui thango nogo sokphaikha hwnkhe no. Hwnkhe tai si aro break time mano, hai phano tiffin rok khaijak ta. Tiffin khaina phano rang se kwrwi actually. Aboni bagwi ekdom mai rok khuio ta. Hwnkhe tiffin khainani bo rang kwrwi, sudu college o thangwi phaidrop se petrol dadrop se nogo bo rang malango. Tei alada extra tiffin khainani bagwi rang se malangya nogo, kwskwrwi rang hwnkhe ba boroni malangnai ba. Hwnkhe aboni bagwi ekdom nogo sokphaikha hwnkhe no mai khuio ta. Hwnkhe norok tini prank video no kha khlaio naithokjak khna hwnwi. Tini ni prank video no long khe khaina hwn tongma se hwnkhe college o bo chwng dotino sokphina nangwi tongkha, kisa time short wngwi tongkha, lo chini time kom wngkha, aboni bagwi bisi prank khai maliya. Hwnkhe a kisa chikon sasa prank ni bisingo phano norok naithokjak khna hwnwi kha khlaio. Hwnkhe norok omo hai prank video tei naina muchung tongkha, comment khaidi ekdom. Norok bai teisa haino hai tuphinai. Hwnkhe tabuk bo ani channel o subscribe khlaio 77% borok rok video no naitongkha, norok please kisa subscribe khlai rijadi, norok ani bagwi norokni subscribe belai kheno important, hwnkhe norok please kisa subscribe khlai rijadi, hwnkhe tei logi bell icon click khlai ridi, ang kwtal kwtal video upload khai hwnkhe norok jotono swng notification manani bagwi. Hwnkhe tini ni vlog omswk wngnai, haino hai norok bai next vlog o dotino malainai. Bye.